Good morning, guys, and salam ka. So, guys, etia uthi ase ami. Mora sabi store room. To, etia mangso lobole jai ase na, mohan la stall karne. To, etia moi onion la bike tu loi jabole ase. Tai mora pillion rider hobo. To, aji bi hodai late utha mon ase, late uthise, beya napabi apni khan ke. Good morning. Good morning. Pat kaje, bro. Sabi, tai sabse dukh pa manu to. Libi na, ase de. Tera fans bi ase de, bro. Comments de. Oh, sorry, sorry. Good morning. Good morning. Etia mohan mangso pak kurle, mangso pak kurle. Mangso pak kurle jabo. Mangso lobole jai ase na. Hello, good morning, beautiful. Smell bi alag de, oh, beautiful koise de. So guys, mohan etia jabole ase na. Sorry, sorry. Photo, photo time. Aibi, aibi, kun kun khichibo? Come, come. Yakuza. Chalo, chalo, chalo. Sabi na, sabi na. Hat na pai to na ase etu, sabi to. Manu khan sabi, Naga manu khan. Hat na pai to na ase etu. Sabi to, po bro. Hello, bro. Good morning. Good morning, good morning. Aha, nai, bishi thank you na. Hey, thank you so much. Apni khan sab, etu introduction ni kam nai. Sab jane etu certified, etu gym instructor Molong Yeden to. Aro tai recently top 5 na? Yeah, top 5 to chaise sabi na. Congrats de, bro, de. Thank you so much. Aro sati hoise. Aro sati de, bro. Yate ase, maki. Sati de bhat khilaise na protein shake khilaise manu khan ke? Bhat khilaise. Bhat khilaise na? Aro The cake wasn't there. Chalo, chalo. We don't have a cake. Congrats de, aro na. Thank you so much. Akim Misao na? Akim Misao. Cho, sabi na. Sabi na. Ti phui na khai? Enjoying. Ti phui na khai? Nai. He's very timid, actually. Nim. Oli mun to pala na? Na? Sorry. Please click us now. Sure, sure. Lok, Lanu ke par lok dibi na ekta lok. Ekta lok dibi na deke, wrestling lok dibi to. Olop bera nai. Chalo, chalo. Aibo na nai, bishi de. Sab samla bhat de khana jai. Chalo, chalo. Are, aji to olop thali dangor sai dibo na kene. Hey, etu koa. Acha, etu olop gas naki? Nai, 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 nai. Sanitize koro. Hello, good morning, bro. Eku nai, etu khan to. Dudh ase, dudh. Dudh kha ase tai sabi. Kina bro, khaise bhat? Kha nai, olop pichete khabo. Olop pichete khabo na, sabi, moi na kiba ekta idea aise kali rati na. To apni approve kora nokoribo? Ebar tu bhat khabo mon jai. Chalo, chalo, chalo. Ebar na? Let's do it. Raja masi kun bishi khabo sabo de. Competition. Competition. 10ta paribo? Chalo, try koribo to. Try koribo to. Okay, let's do it. Moi etu Ren Vlog ase, tai bi bishi popular YouTuber ase. Eh, nai, nai, tai nisna nai de. Tai toh sob jaga jaga off-roading khan kore aro daring kam bishi kore na. Yeah, thank you, sir. Tai logote ebar raja maja khabo de. Chalo, chalo. Check it out. Aro na, khune sab to etu Sir Ken Vlogs to na, tai paikhana kore na pokor to pani phele tss na kore bishi. Tss kore bishi. Aro bro, tui to aji to bhat khaise na kha nai? Kha nai de. Kha nai na? Appetizer. Chalo, chalo. Eh, sabi. Eh, misha mishi la hat nohoi de, sabi. Oho, khabo, khabo. Aro ki? Aji, kali la video de na? Kali la video apni khan sabo paribo. Sure. Mohan khabo de. Aro, by the way, taila kokai to moi la best friend. Hoi, hoi. Etu, his brother is my best friend. Mohan army time te best friend thakise to mati ase, tai nanise koile moi gusai dibole ase. Sure, sure, chalo, chalo. Chalo, bro, akhir. Akhir. Akhir, yeah, akhir. So guys, right now, my brother Arun, aki de taila GoPro to kiba technical issues karne, he lost his drone, drone. Drone. So he came searching for it and he has already found his drone. And one of his propeller got damaged. So got damaged, broken. Yeah, yeah. He's from Kerala, na? I'm from Kerala. This guy, Anjami Vlogs, helped me a lot. And what's your name? I forgot. Renny Vlogs, Renny, eh? Renny, Renny. Renny Vlogs. Yeah. Renny Vlogs. Okay. Just tell Akir, na? Akir. Yeah. Akir. Spectacular. Yeah. Spectacular English, Akir, na? So, like, he already got his drone, and it's It's very good meeting him, and he has also provided me some drone footage. So I'll be showing that in my video. Thanks to him. And if he comes in YouTube, his channel name will be Mr. Coconut. Mr. Coconut. Yeah, so you guys subscribe. Handsome guy. He look like a guy from military, but he is not. Still then he is handsome. Chalo, you guys, you please keep vlogging. Na, more power to you, brother. Yeah. Brother, can give bishi mili do sir. Are. Fighter nishina dikhi ase. I'm a boxer. Good judge, bro. Good, hey, good judge, bro. Oi, chipare na hodo. Hey, manu la gari biya hobo namibi. Etu manu la gari biya hobo namibi sadi. Kini dibo moi, kini dibo. Thank you. Good judge, bro. Eman dur. Be careful, na bro na. Bro, be careful, jada umid lagi ase ko. Chalo, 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 chalo. Hey, Sancho. Hey, hey. Nice to meet you, brother. Yeah, yeah, yeah. Hey, pala, bira, bira. Samanu. Hey. Aram se, aram se. Royal Enfield khan. Army brothers khan. Etu sabi tamo khan kyo ni de kwa. So guys, finally, the two couples, the lovebirds from Kohima. Rumors spread kuri bi aro aji bi. Hello bro, beko to moi sabi to aji vlog nukune thake rukhi dikhi de, moi jun eklo vlog kuru kina. Hoile bi aji to time nai na sabi. Aro sabi, the Miss Beautiful. Ha? Ki? Onen koi. Ekjon na. Tai ke onen, onen. Hoile, hoi. Hoile tai onen nohoi, tai bi taila alak, alak identity ase na taila. Miss Asong Chang. Hoile, sabi ni, ahi na. Moi ke, aro agide na, moi agide tai ke koa. Kala followers khan, subscriber khan moi ke follow kore, puppy face kore. Koi, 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 sabi to. Ai, sabi to. Aro taila subscriber uthibo dibo na. Aro sabi, aji to ki, ki, ki? Sure, sure. Itu mota time nai, moi jane. Hoile tui karne time pabo. Sabi na face, sabi na. Sabi na. Iron na giri, bro. Aro moi la cousin ba bi bishi mati ase. Kucha moto. Jabo de visit kule. And here we have another vlogger. Yeah? Yeah. From Dimapur. I'm trying Brothers Jamir Vlogs cuisine, which he have cooked very प्यार से cook किया, मतलब। अच्छा से। अभी तलेगा मुख में। राजा मर्चा खाएगा वो। राजा मर्चा तो खाता है। एक सेकंड में तो खत्म करेगा। Bro, bro, can you try the Raja Marcha? Sure. He's going to eat. And Rainy Vlogs is also here. This is the antique piece. Chalo. Laga do. Ak. We'll try this pork face. Alag ase to. Taste. And try all the parts. Snail. It's not that much expert in kissing, so he's. So right now I'm practicing how to kiss. Hey, sabi na cameraman. Hey. If you want to, our saliva is coming out. Yeah, saliva is coming out. Cameraman to. Finally, I have to. Yeah, it's not one bite of rice. Okay. Pork fats. You know Ken Vlogs? Of course, yes, sure. Of course. I subscribe his channel too. आप उसका छोटा भाई है ना? And So brother is here from Dimapur na? Dimapur, yes. Yes, yes. Yeah, yeah. Nai Dimapur na? Tai to mukbang kuri lo tai. Sabi. Ken Vlogs ahi ase de, composition ekta, comedy ekta. Sabi. Bro, Raja Marcha to once more. Sure, sure. Chalo, sabi to. Damn. Khai na. It's very, what is it? Delicious. Delicious na? Spicy na? Tala na, your channel name is very hard to pronounce because na, what was the name of the channel? Kemprai Village Food. Kemprai Village Food, sabi. Yes. Jai kena sabi de apni khan. And please do subscribe. Chalo, subscribe kuri dibi, sabi. Brother Renvi Vlogs na. Yeah, yeah, yeah. Brother Renvi Vlogs la family khan sob taike pyar dibi. Tai manu bishi bhal ase aro iman friendly tai, moi yate ahishe na. Chalo, chalo. Aro tai sabi iman close. Tai moke nachine, but still then. Hey, nahi. Iman provide kuri ase. Thank you so much. Chalo, chalo. Bhal pa mihin kuribi de mohan la stall to. Aru etu na, mohan lotha de na etu na. Hamok koi de, hamok. Hamok. Hamok, yes. Aru etu to khumgo. This one na? Yeah, khumgo. Khumgo, we'll try this. Yeah. Then. Same thing, raja maraja na, same thing. And this is What do you call this? Mangsafa. Mangsafa. So right now I'm having mangsafa. Yeah, yeah. Chalo. Mithun ka chamra. Crispy na? Chalo, bhal pa mihin kurina jabi de, sir de. Sure, sure. Chalo, chalo. Please call me brother. Chalo, chalo. Etu ase tai bi Nagaland la khakwa ekta ase de. So our brother here, now he's gonna leave after eating everything. After finishing everything. Pura tai khan la stall pura khai dise. Pura khai dise. Bamboo bi khai dise mohan la. Bamboo de roast kela etu. Fish na? Fish to. Tasty na? It's very delicious. Chalo, chalo. Aro ahibi de, bro de. Fish na? Yes, sure. Kina, ene ratings 1 to 10 kiman dibo? I would like to give Honest review, honest review. Yes, 9 out of 10. Aiya, etu ase to. Na, specially na, mukbang kura manu khan ahina review kura to na, hetu moi biswas kuribo pare de. Hetu ase. Chalo, we'll meet again another time and we'll do a collaboration video, okay, brother? Sure, sure, sure. Aro Nagaland sab la khaina birabi de. Chalo, chalo. Thank you so much. Thank you so much, bro. Peace. Peace. So guys, sabi mohan, moi to bishi busy ase na, hoilebi hotel te Ramu hoina ase, moi yate stall te na. Oh, etu karne yate sabi moi introduce kuribo Younger B Longkumer. Younger B Longkumer. Sabi, tai Instagram te bi bishi famous ase. Ajikali tai la reels khan bi hit ase de. Almost 4 million views paise na ase na. Sabi, ekta video te na, moi saise, khushi paise. Finally, moi jun aji log pa ase de. Tai bi Mokokchung la moto vlogger ase, moi bi Wokha la moto vlogger ase na. To osor te ase lebi, ekbar bi moi jun log pai nai na. Aji log paise. Bishi bar kotha hoise log pabole hoile log pai nai. Aro na, tai la bhuni to moi lobole ase. Na, moi la bhuni. Mane, sadi nohoi, moi adopt kuribole ase. Moi la bhuni nisina. Iman cute ase ko. Moi la WhatsApp te bi tai la bhuni na, etia tak bi moi rakhi na ase de, hosa koa ase. To tai la bhuni to moi lobo. Aro morom bana. Tai to bishi lage subscriber. Yes. Tai la talent to ase de. Sab manu, moi la sati khan bike chola manu ki bishi appreciate kuri de na. To mohan sab morom ba jaina subscribe kuribi. Tai uthile to, apni khan subscribe kurile tai bi uthibo, tai bi aro mon dina kuribo na. Mon dina kam kuro. Anything, anything you want to say, brother? No, don't forget to subscribe and hit the like. Chalo, chalo, chalo. Sabi. Tan aro aji khora ulaise na, Mokokchung na. Aro sabi, congrats on your new bike, brother. Tai to, he needs power. Tai KTM. Power. And I need suspension. More power. Less power, but more comfortable. Bro, brother, bro, ina ase sabi, bro. Hello, bro. Akam. Akam na. Yeah. Sabi tan Blessing Eloise na. Tai bi ase Blessing Eloise. Little brother ase. Na, tuhan la Blessing Eloise na. Very well maintained. Seriously, moi sai dekhe de tuhan. Bishi unity ase na. Man. Blessing Eloise, we're talking about you. Jo, man sab aibo, collaboration jabo de. Yes, chalo, chalo. Aro safe travel de, bro. Thank you so much. Log pai na khushi paise de, bro. Chalo, chalo. So guys, sabi, aji sadi khan ahina ase, subscriber khan kuni paise de? Moi tu Kohima para. Kohima na? Naam ki ase, bro? Atolong, Atolong. Atolong. Aro bro khan to? Atolong? Dikir. Chalo, aro bro to? Bro, Lemdi Dikir. Lemdi Dikir, aro bro to? Angami ase. Angami ase? Naam ki ase? Chalo, chalo. Sab ke log pai na khushi paise de. Chalo, chalo, chalo. Aro sabi de, olabo de. Chalo, akhir, akhir. Aro, tai la naam to? Pironi. Ipironi. Pironi. Aiya, sabi to. Sabi, osor para dikhai dibo. Kiman sundor ase. Ami khan sabi muk nishina, chumbo.